Chule thudoh kahin nei nom chu, Pathen panpi jal in nahin hilchet ding jong kakinem e. Tulai Aadhaar card toh vaccine hi same melchihna ahi tia kilah ding le kikap lou ding thua kisabui mi atam mama jing tan, nahet dan hin sei le chun tia Pathen mina kahin temna ahi e. Kakipah mama jingin, vaccine chungchang hi nahin doh ahile, hiche vang hi kahetnan jong ahup phah in kangaito poi. Ahinla kasei thei sun vang chu, mi tamtah in hiche sahi melchihna hung hi ding ahi, ahilouleh sahi melchihna hung kondohna thei ding ahi, jat jat in gel dan le Pathen thu toh kaibehna tamtah nei jongleu, vaccine vang hi Pathen thu toh kimatna imacha um poi. Hiche hi Bible toh seibeh a, phat nununga thilsoh ding ho toh kanbeh beh tho kiti hi Bible hetchet lou jeh joh ahi ti kaseidoh nom ahi. Ajeh chu sahi melchihna kiti hi hou le bih chungchang hung hi ding ahin, vaccine a kon hilou ding ahi ti hi Pathen thua kimudoh thei khat chu ahi e. Vaccine vang chu hi ahile, kikap ding hi kikap lou ding ham ti chungchang mi tamtah jong ihin dong jingin, kana donbut vah nom poi, hijongle tuni hin donbutna tahtah ahi hijongle themchat kaga seidoh nom in, hiche jong hi nangma se le pha a nakingaisuh kei ding katem nom e. Ajeh chu medical scientist ho le doctor ho jousen jong hiche hi approve abol u ahin, hijeh a chu tahsa sukha thei imacha um poi ati ahile, hiche vaccine kikap chu setna imacha umlou ahi. Bible thu toh vang chun akimatna imacha um poi, hijeh a chun olmo po hitiuvin. Ahinla tahsa phatna ding le phatlouna dinga lungboina hi a, kikap lou, kikap lou na boi kha nahi le vang, kei sang doctor ho jong ahe in, doctor ho joh le medical scientist ho thusei joh ana ngai hitiuvin, akikap thei chan kikap joh ding katem nom in, ahinla kei jong kakikap dih poi, ajeh chu Pathen in damna eipeh a, Pathen in phat pha eipeh a le kikap thei ding phat jong kikap thou nang kating, tuta din vang chun kalung in aum nai poi ti kaphondoh nom ahi e.